Kto mył rowery? Tata czy Orianka? Tata. A co tatuś robił? Te rowery mamy umuły. Jedziemy na rowera i potem pójdziemy do Adrusa, a potem się pobawimy tupą. Gdzie jedziemy? Daleko? Tak, daleko. Dobrze, jedziemy na spacer, tak? I powiedz jeszcze, co my robili? I jeszcze my robili Rowery my umyli, tak? tak, a potem wyschną. I czekamy, aż wyschną i jedziemy dalej, tak? Tak, do widzenia. Jedziemy do Tamery. No nie, jedziemy teraz dalej. Rowerki umyte, Rowerki umyte, odpoczęliśmy sobie opłynęli już sobie i pora wyruszać w drogę. i trzeba wyruszyć drogę. Hej, Hej, Ori and Tommy, tak? K. Eli do Tommy. Hej. Hej. Do roweru i ruszamy z drogę. I jedziemy bum i awada do nas zje. Pa, pa. Uważaj. Ale mają drogę, a my nie mamy dzwonku. No bo kupimy dzwonki. Kupimy dzwonek, wiesz? I to przyczepimy. Tak, przyczepimy dzwonek. Ale ty się nawaliłaś? No i co, jedziemy już, czy prowadzimy jeszcze? Zobaczymy. To siadaj, jedziemy już. Bye bye. Bye bye. Dobrze, idziemy. Tak się, proszę Państwa, moja córka zmęczyła. Powiedz, co Ci się stało? Ja nie umiem latam i tak, ja ci i tak, to tam. I się zmęczyłaś, tak? Tak. I latam dupa. I chodź, idziemy, chodź. Chodź, idziemy, bo nas noc zastanie. Jedziemy do mamy, czy nie jedziemy? Chodź tu koło taty. Zmęczyłaś się? Widzisz, jak to trzeba mieć siłę, żeby jechać na rowerku? Papa. No. I co Ci się to stało? Wywrócił mi się rower.
25 minut. Czekamy na pociąg. O, lepiej nas widać czy daleko? Daleko jeszcze. No, Jeszcze daleko. no i co pojedzie teraz? Jedzie pociąg. Tak, Będziesz kiwała pociągu? tak. No jedzie pociąg. Szybko. Teraz się otworzą tory. No i będziemy ostrożnie przechodzić, tak? Tak. Dobrze, to przechodzimy. Pa. Ja poważonego się nie pojawiło. Musisz popchać se. Dzień dobry.